Haleluya. Tukifika mbinguni na kucheza mbinguni kwa Baba, basi teri akifika na mzee akifika twese tukifika mbinguni dukomera amashyi menshi cyane abaririmbyi bose baciye hano, urwaruka, abana bato, abamama na Salvation. Imana ibahezagire cyane. Haleluya. Imana ibongerere ingufu mu bikorwa muriko murakora, nkuko abamama ari ababivuze nibyo bizoduherekeza. Imana ibahezagire cyane. Rero nkuko babivuze turiko turagenda kuri gahunda, tugeze umwanya mwiza wo gutanga ibigira 10 n'amashikanwa. Reka rero dusabe abaririmbyi mwongere mushike hano, ishengero duhaguruke twese, mwongere dufatanye, abataririmbye baririmbe, abatatanye batambe, sibyo none? Kaze rero abaririmbyi ku mwanya mwiza cyane, ukabona ndaberetse isinya muca mudaguhagarara. Kaze rero abaririmbyi muri abasirikare, kaze.